Mun tuamtuam a om Khristian u le naute khempeuh, hih RVA Zoom panin ah note kong nuhset hi. Hun nautak nipi kal 24na, ni nga ni Lai Siangthote en in ah thapiaknate ei ciat kinei ni. Lungdamna Lai Siangtho Luka lian 8 neu 1 pan 3na ah Topa Jesu in bang gen hiam cih leh, tua khit ciangin khuapi le khuaneute ah Jesu zin kawikawi a, Pasian gam tawh kisai lungdamna thu a tangko hi. Amah tawh 12te a paikhawm uh hi. Dawi gilo lut le cinatna a damsak numei pawlkhat in a zui uh hi. Tuate lakah dawi gilo sagih a hawlkhiatna Magdalene kici Mary, Herod nasempa Chuza zi Joanne le Susanna a kipan a dang tampite tawh a om uh hi. Hih numeite in amau neih bangbang tawh amaute a huh uh hi. Hih in Topa lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa nang tungah phatna om ta hen. Hih lai munah bang hong hilh nuam hiam cih leh, eite in ah damna i ngah ciang bang damna hiam cih leh, lungsim damna om a, taksa damna om a, kha damna om hi. Hih pen mihing nuntakna sungah a kisam mahmah thubulpi thumte hi a, hih lai munah zong cinate ahi zongin, dawiveite ahi zongin, haksatna tuamtuam a thuak mite Topa Jesu tungtawnin ah suahtakna, damna, dawi tawh kikhenna te a kipan a ngah uh ciangin ah, amaute lungdam ing ei ci-in tu ziauziau pah loin ah, Jesu nungzuipite tawh, Jesu tawh amaute a kikholh pahna thu bek hi loin ah, kikhawl bek hi loin ah, tua damsakna a ngah mite khempeuh in zong amau Jesu le nungzuipite i kitangsapna bangbang a huhna thu zong hong lak hi. Tua ahih manin tuni-in ah i mawhna sum sanduk banga sante i hi a, i mawhna bang thu hong kikhen hi leh, i guh i tangte zong hih leitungah kimu nawn lo kha mai thei ding hi. Ahi hang Pasian hong itna lian lua ahih manin i mawhna pan i kisik kik hun ding le Pa kiangah ciah a, Pa i kiang pan damna i ngahna ding Topa in hong deihsak in ah hong ngak lai tawntung ahihnate zong i kiphawk ding kisam hi. Tua ahih manin ah kong it nu le pa, u le naute aw, hih lai-ah damna a ngahte ahi zong dawi khawlkhiatna, dawi vei pan, dawi vei mi na pan dawi tawh kikhensaknate a ngahsak Jesu pen nungzuite tawh hong kikholhna ah, tua damna a ngahte khempeuh in Jesu tung pana a hamphatnate uh mangngilh loin ah, zui in ah a kisapna bang, hih numeite in amau neih bangbang tawh amaute a huh uh hi ci. Hih lai-ah huhna piakkhiatna Topa in deih in zong lungkim mahmah hi. Hong piakhia un, hong kisin ta peuh un, van kongkhak hongin thupha hong pia ning a ci Pasian, amah in zong hong it mahmah in, a tapa neihsun piak mahmah in, en zong it thuk ding Topa in lunggulh hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah eite in ah muh theih loh Pasian tungah bangci piak ding? Hih lai-ah Paul in ah Timote masa lian 6 a neu 2 panin ah 12na sungah to le silate thu hong gen hi. Khristian khat na hih nak leh tote na pen na Khristian hihna tawh, ngiansiamna tawh, pilkhelna tawh, thadahna tawh sem kenla, Khristian na hih manin hoihtakin sem in. Na topa, na to zong Khristian ahih leh hoih semsem hi, hoihtakin sem semsem in. Tua bangin na na sep uh ciang Pasian ta, Jesu nungzui na hih lam uh mite in thei ding a, amaute in tua Jesu khuavak mu ding hi, ci-in ah Paul in ah Timote kiangah tua bangin hanthawn tham lo-in ah tua banga hilhsawn dingin ah na hanthawn hi. Tua banah lungkim takin biakna lam hahkatna hangin phattuamna lianpi om hi. Lungkim takin ah i biakna, i Pasian biakna hangin ah i sepna peuhpeuh lungkim taka sep ding ahi. To i hi a, sila i hi zongin, Ei a ding sem i zonna i sepna peuhpeuh pen Pasian deihna bang a sem a, Pasian deihna bang tawh kituak a lungkim taka i sep tawntung ding, i sepna mun ciatciat ah Pasian deihna bang a sem a, ei a semte zong tua Pasian deihna bang i sep leh i lungnuam hi, i lungkim ahihna thute zong hong theisak nuam hi. Bang hang hiam cih leh eite in leitungah bangmah i keng kei a, bangmah i puakhia kei hi ci. I nu sung pan i suahkhiat lianin tangbuak ma suak i hi a, bangmah i nu sung panin ah sum le pai, niten puansilh, ngun le khamte, sui kihoksa, sui zungbuh bulhsa kuamah suak lo hi hang. Tangbuak taktak a suak hi hang. Tua mah bang bangmah keng loin ciah ding hong ci hi. Tua man i tah innpi, i mawtawte, i ngun i khamte, i pilna, i siamna, i minthannate, tuate peuhmah kimah masuan ding hi lo hi cih pen bangmah i puakhia kei ding hi. Bangmah i keng kei a, bangmah i puakhia thei kei hi ci. Hih leitung i nusiat ciang, Pasian kiang i tawntung innpi zot ciang, hih leitung a i neihsa khat beek i puakkhiat ding om lo hi. Ahi hangin ah i masot ding, i manawh ding khat om hi cih hong theisak nuam hi. Bang hiam cih leh dikna, hoihna, citpiakna, mizawngte huhna, phat dek kilawmte phat a, pahtak dek kilawmte pakta a, piak dek kilawmte i piakna ahi zongin, Pasian min tawh pawlpi a ding nasepkhiatna, Pasian gamzaina dinga nasepna, Pasian nasemte itna maitang tawh, maitaina tawh ahi zongin, neihsa lamsate tawh piakkhiatnate in ah, tua pen i manawh ding, i ken ding lo, i mai-ah Pasian kiangah ngete na nek theih lohna, gutate na guk theih lohna, a muat theih lohna munah Pasian kiangah kholsakin om a, tua bek a manawh thei lai i hi. Tua ahih manin ah i puakkhiat ding, i puakkhiat theih bangmah om lo ahih zia zong hong hilh hi. Tua ahih ciangin nek ding le puansilh ding i neihna le tua tawh i lungkim ding ahi hi. Ahi zongin a hau nuam mite in ahi uh leh zetna thuak uh a, tha ngah awkin mite lamkhialsakin siasak uh a. A hau nuam mite in ah zetna hi, hauh nopna, mi dem nopna, mi lakah mualtuan nopna, mi lakah ultut nopnate nei ahih manin mi tampi tak pen khemtuk kha uh. Ahih manin tua hauh nopna tha ngah awkin mite lamkhialsakin siasak uh a ci hi. A duhhop a huaihamna uh hangin hai gamtatin haksatnate siatna a tuah lo uh hi. Duhhop huaihamna te pen milim biakna nam khat hi ci-in zong Paul in mun khat ah hilh hi. Bang hiam cih leh sum deih luatna pen siatna namkim bulpi ahi hi. Sum deih luatna pen siatna namkim bulpi, siatna bulpi bek lo, siatna namkim bulpi hi hong ci ngiat hi. Tua ahih manin tuni-in ah i deih masak pen ding le i zon masak ding pen Topa in hong hilh khin zo hi. Pasian gam le ama dikna zong masa un ci hi. Eite in ah tua Pasian gam le ama dikna sangin leitung a kidemna, hauhna, letna, inn le lo hoihna, mawtawte a kipan a ngun le khamte kidem in ah, tuate i kalsuan a mi pawlkhat bang hau le pawlpi sungah tuitum deuh, tallang deuh, mite it, tungsiahte it lawh deuh ahih manin ah, tuate in ah pawlpi sungah nakpi takin ah na hoih lo hong tun thei zaw hi. Tua ahih manin bang hiam cih leh sum deih luatna pen siatna namkim bulpi ahi hi. Tua bangah sum deih luatna hangin mi kimkhatte upna panin pialkhia uh a, gimna, lungkhamna tampi a thuak lo hi. RC sung panin ah ke nidangin ah pawlkhat pen action bang siam in te nawi tembaw la bang san pawlpi khat bek cia khut bang lam kei in ah, a hiangah kei tua lai a zuia seng paisak ding, sum tua zang pia ding, tua zang zang kong man lia tua bang tengsak ding cia hi zongin a tuamtuam tawh mi tampi zolna a ngah om a, tuate lakah mi tampi zong pukin pialkhia in ah pawlpi nusia in a tai tampi om hi. Tua ahih manin ah sumdeih luatna hang mi kimkhatte upna pan pialkhia uh a, gimna lungkhamna tampi a thuak lo hi. Ahi zongin Pasian mi aw, nangmah in hih thute khempeuh na pelin thuman thutak, biakna lamah hahkatna, dikna, Pasian mi hihna, upna, itna, kipna le lungnemna na lunggulh in. Upna adingin galdona hoih na do in. Upna adingin galdona hoih na do in. Hong theihpih tampite mai-ah na upna na pulak ciangin na a hong satna ahi nuntak tawntungna limtakin na lenkip in ci hi. Tuhun ciangin ah leitungah pawl 10,000 val bang om. Thugen siam, cihtak siam, Lai Siangtho khempeuh lot ngah phial. Ahi hang pawlpi lamlahna Topa Jesu le nungzuipite, pawlpi pate lamlahna tawh kilehbulh sinsen a mi tampi a paikhiatpih ti ki-um a, tuate lakah i kihel loh nadingin ah a tawntung nuntakna, nuntak tawntungna limtaka kem a i letkip ding. Tuni in ah Paulu in ah Timote a lian 6 a neu 2 pan 12na sungah hong hilh hi. Tua ahih man kong it thuiui nu le pa, u le naute, hong puksak thei ding pen dawimangpa kinei hong pai ding loin, hih Lai Siangtho tungtawn mah in Topa Jesu lampi pan pialkhiatna ding thu tampi, gentehna tampi le kamsiam tampi zanga hong puksak theihna tampi om a, sum le pai hauh nop luat manin zong tua lampi pan, upna pan pialkhiat theihna ding tampi om ahih manin ah, i upna kiptakin dingin, kiptakin i kalsuan a, hoihtaka i upna i letkip ding thupi hi cih Paulu hong hilhna tungtawnin, keima dingin Jesu suangpi cih kiptaka a ding tawntunga i nuntakna, hih leitung i khualzinna mong i tunna Pa kiang i ciah dongin ah, upna thuman lampi pan i pialkhiat loh nadingin ah, Topa in i zak kammal, Pasian kammalte tungtawnin upna sungah kipna, khona, lungmuanna, cihtakna, lungnopna thupha tawh a tawp dongin a kip dingin thupha hong pia ta hen.